Пошли, пошли! Живо, за ними! Не выпускай их из кадра! Ну-ну, потише! Не делай глупостей! Little Yankee, easy number one! Get him out! У тебя нет выбора. Бросай пушку, если хочешь жить. Call out the command, NDD! Не стреляйте, ребята! Как тебя звать, сынок? Tôi không hàng. Tôi chiến đấu cho việc cộng nên chết. Bọn ta giết dân tôi trước kia. Bây giờ đến bọn Mỹ. Думаешь, если ты убьешь священника, кому-то станет лучше? Бросай пушку, придурок. Tôi làm theo lệnh. Lính phải chấp hành lệnh. Нет! Вот дерьмо. О боже, вот тупой сукин сын. Вот черт, видел, как разлетелась башка этого гребаного косоглазого. Полегче, морпех. Следи за словами, мать твою. Здесь же священник. Не судите его слишком строго, дети мои. Он не хотел подчиняться приказам, иначе я был бы уже мертв. Да, хотя я и так иду долину смертной тени. А это что такое? Это его дневник. Дай-ка сюда, я знаю вьетнамский. Вчера в нашу деревню пришел еще один отряд повстанцев из джунглей. Их командир сказал, что они сражаются за нашу свободу. Партизаны говорят, что дядюшка Хо — единственный, кто заботится о будущем вьетнамского народа. При поддержке партии он смог построить государство, справедливое для всех. Дядюшка Хо и вьетнамский народ призывают нашу деревню бороться за свободу, чтобы в наших домах воцарились мир и счастье. Командир говорил очень убедительно, и трое из нашей деревни решили пойти с ним. Лим, Чан и я. Мы покинули деревню, но вскоре оказалось, что бороться за свою страну сложнее, чем мы думали. И тогда я решил вести этот дневник. Потом я смогу рассказать своим детям и внукам обо всем, что мне пришлось перенести в джунглях. И как я внес свой маленький вклад в освобождение нашей страны. Bọn lính mẹo. Cảm ơn mình. Tôi lên phải xuống lục. Mình đồng chí đã phải xuống trụ. Chúng nó sắp đốt làng. Mình phải nhanh chặn chúng nó. Cha tôi, mẹ tôi, cả làng đều bị tàn sát hết rồi. Tại sao? Lên vị kia sao? Chúng tôi bị Mỹ phục kích. Tất cả các đồng chí đều chết. Chỉ còn tôi và Trần. Các anh để cho các đồng chí bị chết. Tôi có thể bắn chết các anh vì tội hèn nhát. Thưa đồng chí, chúng tôi không biết làm sao. Chúng tôi không có vũ khí. Xin đồng chí cho tôi vũ khí. Chúng tôi sẽ báo thù cho các bạn. Thôi được, các đồng chí,
đưa cho họ vũ khí. Các đồng chí, chúng ta phải diệt địch báo thù cho các đồng chí của chúng ta. Vì Đảng, vì nhân dân, vì Việt Nam tự do và thống nhất. Cứu thương, sắp tới, có thêm một chút. Chết hết rồi, bọn đế quốc khốn nạn. Các đồng chí, ứng dân lên. Chúng ta sẽ truy lùng và giết hết chúng nó. Tìm dấu với chúng nó đi, đừng có bỏ xác. Có thể có bẫy nổ đấy. Đây cần cứu thương. Đây sách một chút thôi. Thank you.
Lắm đồng chí mình. Cảm ơn đồng chí. Tôi sẽ đề xuất cho đồng chí đi tập huấn tại miền Bắc, rồi có ngày nào đồng chí sẽ trở nên anh hùng nhân dân cách mạng như tôi đấy. Cảm ơn đồng chí. Em sẽ cố hết sức. Когда моя семья и мои друзья погибли, я твердо решил сражаться с Янки. После их поражения в джунглях я поверил, что мы выиграем эту войну. Офицер рассказал мне историю нашей войны с чужаками. Я знал французский и немного английский, поэтому меня отправили на север учиться на сапера. Окончив обучение, мы направились по тропе Хо-Ши-Мина в Южный Вьетнам и начали сражаться. Я привел свой взвод в окрестности нашей бывшей столицы. Мы должны атаковать один из аванпостов в джунглях около города Хюэ. Моему отряду поручили возглавить атаку. Теперь я смогу показать захватчикам все, чему меня научили на севере. Các đồng chí sẽ được vinh dự đi hàng đầu trong trận đánh oanh liệt này. Cỡ tất cả mình bẫy trước phòng tuyến địch. Đặt chắc nửa pháo và đầy địch. Các đồng chí khác sẽ theo sau. Đi! Chết chưa? Tụi nó phát hiện mình rồi! Bây giờ tôi phải nấp! Come on.
như đã chết rồi. Tôi đang nằm đạn lại. Có cái sẹo đẹp. Tôi đến đây. Tốt lắm đồng chí Minh, tôi đã trang bị đầy đủ. Để chắc lộ đây và đợi tôi ở ngoài. Ẩn chân lên, chúng ta phải tiến đánh địch quân và tiến về thành phố. Mẹo đáng lẽ phải ở nhà chứ. Không, bây giờ tôi phải đi. Đây cần cứu thương. Gác trường 7, tình hình ra sao? Trả lời. Gác trường 7, trả lời đi. Tôi nghe. Đồng chí, tập hợp đơn vị, đi. Đồng chí sẽ giúp các đồng chí khác phục kịch một đoàn xe địch được báo cáo là đang di chuyển về thành phố Huế. Sao còn đứng đó? Đi đi, tôi đã ra lệnh rồi mà. Tuân lệnh đồng chí. Пока все идет замечательно. Враги в растерянности. Они не смогут перегруппироваться, и мы не дадим им времени подготовить оборону. После нападения на внешние городские укрепления мне приказали поставить ловушку на пути отступления на случай, если сайгонцам удастся сбежать. Мы сбросим янки и сайгонцев с их машинами и гамбургерами в море. Thưa thủ trưởng, chúng tôi phải đợi bao lâu? Đồng chí phải kiên nhẫn, chắc vài phút nữa chúng nó sẽ tới. Tại sao phải phục kích chúng nó? Đây là thiết vị của lính ngụy, phải chặn không cho nó đến Huế. Nhiệm vụ của chúng ta. Sẵn sàng, tôi nghe có tiếng động cơ. Tôi thấy xạ thủ của địch. Cô đúng một cái gì chứ? Đó chỉ là xe do đường, cứ nấp đi. Mẹo, xạ thủ xuống máy đó.
cha. Bao. Chết. Con đang xả súng máy. Trên đường đến. Cô thương. Đừng có lo, cô thương mà. Anh mẹ ông cho mày chết. Tụi bay không có thoát được đâu. Được, giữ đi nha. Chút xíu nữa. Bọn mẹ ông chết hết. Ừ, tụi nó con đi. Đừng quên thao. Bọn lính ở cuối đoàn xe chạy thoát được. Đồng chí Minh, mọi người bị truy kích đi, chúng tôi sẽ theo sau ngay. Tôi dẫn đường, đi theo tôi. Cái này chết rồi, thì muốn cho chắc. Đáng lẽ phải ở nhà chứ. Thế chứ có mình bẫy. Tôi sẽ gỡ mình bẫy. Mình có thể tiếp tục liên lạc dẫn đường đi. Tôi đã vào vị trí. Tốt lắm các đồng chí, tôi rất tự hào với các đồng chí. Cô Vân Mỹ đâu? Bọn mũi nó xanh chúng mày không thấy nó, chắc nó chạy rồi. Đuổi theo nó chứ. Không, mình phải tiến về Huế. Tốc chiến.
tốc thắng. Chẳng bao lâu nữa Giang Sơn này sẽ về ta. Из нашей засады почти никто не ушел. Только жалкая группа, которую возглавил один янки, смогла скрыться в одном храме. Но подошли еще наши, и мы их уничтожили. Только янки удалось уйти. Эта трусливая сволочь прикрылась своими пособниками. Комиссар сказал, что с ним мы разберемся позже, а сейчас надо идти к городу. Наша задача — выбить противника с оборонительных позиций в городе, занять их и подготовиться к возможной контратаке. АСВ готовится нанести решающий удар по одной из позиций, занятых янки. Нам выпала честь быть на острие этой атаки. Nhiệm vụ của chúng ta là để chuẩn bị điểm xâm nhập để tấn công một... Các đồng chí coi chừng, đi cực gần đấy. Có ai có thuốc lá không? Đừng để tao, đừng đi ra. Mình phải thanh toán nó trước khi nó báo động chủ chốt, tập trung hỏa lực và sĩ quan thi uy và những tôi như thế nào đây, không tha bọn Việt Giang. Bắn hay quá, mục tiêu dọn xong. Ừ, tới căn đạn con thiệt. Được Nguyên Thao, giữ chốt, lục soát nghĩa địa, chỉ đội xuống cối, chuẩn bị vị trí trong nghĩa địa. Thưa Trung Quý. Vâng. Mẹo đáng lẽ phải ở nhà chứ. Đừng có lo, anh sống mà. Cứu thương. Tôi đã vào vị trí. Theo tôi, đồng chí. Hãy thanh toán bọn chúng. Cứu thương. Cố gắng đi. Tôi cần cứu thương. Tôi sẽ thông báo cho anh. Mình có nên ra không? Phải hạ cho được máy bay lên thẳng. Thằng này chết rồi. Đi lên.
binh lính lên máy bay rồi. Hãy quán tất cả những thứ sống sót. Chung đi. Các đồng chí theo tôi đã chỗ máy bay rơi. Đứa hay còn sống, thanh toán tụi nó đi. Bây giờ mình thanh toán bọn Mỹ rồi. Đang cho ta. Cứu thương, tôi đừng cần cứu thương. Anh sống mà. Tôi ra vào vị trí. Đây cần cứu thương. Cứ thêm một chút, sắp tới. Lối rồi. Ôi băng đạn. Lo, anh sống mà. Nó bắn chung nó rồi. Tiếp tục đi. Đừng sống. Đừng có lo. Không có đem. Bọn này qua đây. Thank you.
chính nên. Đừng có giỡn mặt chúng tao. Tốt lắm các đồng chí. Bây giờ chúng ta bắt liên lạc với các đồng chí trong thành phố. Đồng chí Minh, tập hợp tiểu đội và vào thành phố. Tuân lệnh. Không sao chứ? Сайгонский КПП уничтожен. Победа за нами! Со всей страны приходят хорошие новости. Враг отступил и теперь заперт на своих базах. Скоро победа будет за нами. В городе осталось всего пара очагов сопротивления. Мы быстро с ними разделаемся. Теперь нам дали еще одно особое задание. Ликвидировать нескольких предателей. Это священники, работающие на сайгонское правительство. Не знаю, почему это поручили именно нам. Здесь мы нужны больше. Но комиссар сказал, что наша верность поможет нам выполнить поручение. Мне не нравится ни ситуация, ни это задание. Но я солдат и должен выполнять приказ. Thank you.
хоронить мертвых.